twitch.tv Meica. Con ese tweet no creo que vengan Mei. Ay, ¿qué debo poner? Voy a poner una foto teta para que la gente venga para decir ¡oh, sexo, porno! ¡Oh, tetas! ¿Dónde estás? Ah, bueno, a veces hago. Espera, creo que... Ok. Bueno, espero que no se desactive. Ah, vale. Ya reconoció, no se preocupe. A veces puede ser que la cámara funcione mal y se desconecte. Y voy a conectar cada vez que pase eso, ¿ok? Trolleada, jajajaja. ¿Cómo que troleada? ¿Qué hicieron? ¡Ah! ¡Fue con Blair! Ay, qué mierda todos.